Tshepo e sa le teng. O be le so sefubeng sa hao o bue le wena. A gore le ha o le tjena, Tshepo e sa le teng. Ha re kwa le mahlo a rona nke ke rapele. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ntate Modimo. Ho ke nnete. Maemo a kgathatsa matla ke nnete. Ditaba tseo le kopanang le tsona di a re tepeletsa ke nnete. Empa le bosong bona le rona re bua mantswe ana. Re re le ha o le jwalo, Tshepo e sa le teng. Le ha o le jwalo, Tshepo e sa le teng. Ke kopa bosumo matla le lentswe la hao a hlahise Tshepo ka hara lefifi, a hlahise bophelo ka hara lefu, a hlahise lehodimo ka hara dihedi. Matla le lentswe la hao a hlahise manyoloi ka hara mademona. Matla le lentswe la hao a etse mosebetsi ka Jesu Kriste Morena. Ke a leboha ntate hobane ho tlo ba jwalo. Ke a leboha ntate hobane ho jwalo. Ke a leboha ntate hobane ho jwalo. Ka lebitso le nang le matla le tshepahalang, lebitso la Jesu Kriste Morena. Amen. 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 Ha ntse re dula fatshe, ke kopa ho sebedisa mantswe a temane re badileng. Ke o kope ka boikokobetso hore kgothala hobane Tshepo e sa le teng. Se ke wa nyahama, se ke wa tshoha, se ke wa tepella hobane Tshepo e sa le teng. Mantswe ana bomme le bontate a builwe nakong e boima ho feta kajeno. Le tla nkutlwa na ke reng? Mantswe ana reng Tshepo e sa le teng. A ne a bua ditaba di le mpe ho feta dikoloto tseo nang le tsona. Mantswe ana reng Tshepo e sa le teng. A builwe ditaba di le mpe ho feta report ya ngaka yeno eo nang le yona. Mantswe ana Tshepo e sa le teng. A builwe maemo a le mabe ho feta maemo a ka lenyalong la hao. Mantswe ana a reng Tshepo e sa le teng. A builwe maemo a le mabe ho feta ditaba tseo bana ba hao ba leng ka hara tsona. Mantswe ana a reng Tshepo e sa le teng. A builwe maemong a mabe ho feta eo
emmeleng wa hao. Amen. Mantswe ana a reng Tshepo e sale teng a builwe maemo a le mabe ho feta phupu eo sa tswaya ho yona. Mantswe ana a reng Tshepo e sale teng a builwe maemo a le mabe ho feta bohloko bo utlwisitsweng. Ngwana hao a e buileng ho wena o le mang. Mantswe ana a reng Tshepo e sale teng a builwe maemo a le mabe ho feta ho hlobaela ho nang le hona bosiu bo bong le bo bong. Mantswe ana a reng Tshepo e sale teng a builwe Modimo ka Sesotho a honyeditse letsoho la hae ka lebaka la makgopo a bana ba Israele. Mantswe ana a builwe sefahleho sa Modimo se reteletse. Modimo a sitwa ho sheba manyala le ditshila tse neng di entswe Israeleng. Mantswe ana a builwe selekane sa Modimo se robuwe ke ba neng ba kene selekaneng le yena. Empa ba thwe le ha ho le teng Tshepo e sale teng. Se bitswang ka lebitso la ka se ka ikokobetsa sa furalla ditsela tsa sona tse kgopo sa batla sefahleho sa ka sa batla sefahleho sa ka. Ka re ha ba ya kerekeng ba re ha ke ise fashion-e ha ke ise diaparo ha ke ise mmino ke ya kerekeng ke lo batla sefahleho sa Modimo. Ha e ka re ba re ramba re ha ke re o impressa batho ha ke re di situmo ha ke re no ke fuwe tjhelete ha ke re no ke ratuwe ha ke ntse ke re ramona mahloaka ha tadima batho bana ke batla sefahleho sa Modimo ha ntse ke re ramona ntse ke re Modimo o hokae Modimo wa Bibiliana o hokae Modimo ya tsosang bafu Modimo ya tlafatsang balipera Modimo ya tshwarana maesadibi. Where are you? Uri ha ba ka batla sefahleho sa ka ha tswela pele uri ba rapela
ba tlohela ho koma-koma, ba rapela, ba tlohela ho seba, ba rapela, ba tlohela ho itshena, ba rapela, ba tlohela ho itseka, ba rapela. Baruti ba tlohela hore ke rara haholo ha le nehelle ha le mphile tjhelete, ya binang a tlohela hore ke bina haholo ha le ngopele matsoho, ya nehelang a tlohela hore kereke ena e eme ka tjhelete tsaka, empa ha le bue ka nna. Ba tlohela taba tseo kaofela, ba rapela, ba rapela, ba rapela. Ba tlohela hore kgale ke sebeletsa Modimo, mokete wa fihla le ho fihla pholosong mona, Modimo sa mo hlohonolofaditse, nna Modimo a so mo hlohonolofatse. Ba rapela, Modimo re ke tla utlwa, ke le lehodimo o re ke tla utlwa. Kopa o jetsa Modimo re le bosiung bona, lehodimo le buleile ho utlwa moho wa hao, lehodimo le buleile ho utlwa thapelo ya hao. Ke batla hore motho e mong bosiung mona, le ha ho le jwalo, tshepo e sa le teng, mamela soloinima, ke re le ha ho le jwalo, tshepo e sa le teng, ka lapeng la hao tshepo e sa le teng, mmeleng wa hao o kulang tshepo e sa le teng. Tshepo e sa le teng. Kopa o fa mabaka a mararo fela, hobaneng ke re tshepo e sa le teng. Lebaka la pele leo ke reng tshepo e sa le teng ke hobane le kajeno Modimo o ntsana le business, Modimo o ntsana le kgwebo, Modimo o ntsa kene ka ofising. E reng amen, e reng amen. Modimo le bosiung bona o ntsa kene ka ofising. Monyako wa ofisi eo hona mane ho ngotse mantswe a reng karabelo ya dithapelo. Ke re le bosiung bona Modimo sa le ka ofising e ngodile mantswe a reng karabelo ya dithapelo. A karabela thapelo ya o e rapela bosiung bona, a ka etsa dintho tseo metswalle e ke kenya di etsa, a ka etsa dintho tseo tjhelete e ke kenya di etsa, a ka etsa dintho tseo di-doctor di ke kensa di etsa, a ka etsa dintho tseo di-lawyera di ke kensa di etsa, a ka etsa dintho tseo lengolo ya degree tsa university di ke kensa di etsa, a ka etsa dintho tseo United Nations e ke kenya di etsa, a ka etsa dintho tseo leloko le ke kenya di etsa, a ka etsa dintho tseo badimo ba ke kenya di etsa. Hallelujah. O ntsa le ofising ya o arabela dithapelo, mme ka hobane o ntsa le ofising eo ke re tshepo e sa le teng. Ntho ya bobedi yeo ke reng tshepo e sa le teng ke hobane madi a tshubileng kgolokgotla 2000 years ago ha so lahlelwe ke matla. Thoba ke be ka bue ka dimilweng ba yeso madi ya morena Jesu a ntse a le fresh jwalo ka mohlana rotha phatleng ya hae. Ha so thuntetswe ke letho, ha so fetolwe ke letho. Madi ya morena Jesu a ntse a le fresh jwalo ka a ne a rothela mobung wa thaba ya kgolokgotha. Madi ya morena Jesu a ntse a le fresh jwalo ka a na
potlana hodima ditlamatlama tsa taba ya kgolokgotha le bosung bona a ntse le jwalo ha so fetohe a ntse a tshepagala a ntsana le matla le hodimo le ntse le a hlonipha ha le bokwe lebitso la Jesu ha le bokwe lebitso la Jesu le ha o le jwalo Tshepo le ha o le jwalo haleluya ba ke kopa mme lona banang le bana ba hlwele modimo wa hao ke kopa ha ba kena ka tlung a tauwe e ka ba ngwana kapa molekane ke kopa ha kena ba shetsa mantswe o mo shebile o ska bua mo utlwang o bue mo modimo wa utlwang o shebe molekane wa hao o mo shebe ngwana wa hao ebe o re pelong ya hao ya hao le jwalo Tshepo e sale teng lona ba kulelwang ke kopa ha o tshwara mokudi wa hao a baba diphateng tse tjhesang ha o mo shebile jwalo dibotlolo sa meriana di lebela mosamo wa hae bua mantswe a tumelo bua mantswe a lehodimo e re le ha o le jwalo Tshepo e sale teng le ha o le jwalo e re ke o jwetse wena ya sokolang ha dipitsa tsa hao di sena letho sheba dipitsa tseo o sena le mollo wa o futhumetsa metsi fela kena ka kitjhining tsamaya ka kitjhining e re le ha o le jwalo Tshepo e sale teng le ha o le jwalo Tshepo e sale teng lona ba di bisa se tse shwileng se hanang ho atleha seo mekoloto ya tsona e holang profit diwa ha eba ke spaza shop ha eba ke boutique ha eba ke supermarket ha eba ke shop efe kapa efe ha eba ke saluni so ba o kena ka hara yona di-shelf di le empty jwalo o bue ka tumelo le ha o le tjena Tshepo e sale teng ke re le ha o le tjena Tshepo e sale teng ha le bao ka lebitso la Morena Jesu ha le bao ka lebitso la Morena Jesu lebaka la boraro leo ke reng Tshepo e sale teng ke hobane Jesu ya arabelang dithapelo Jesu ya hloniphuwang ke mademona Jesu ya mademona a khumamanga pela hae e ntse le morena le bosung bona o ntsa phela le bosung bona o ntsa le tironeng le bosung bona o ntse a busa le bosung bona a ke re mo shebe hanyane re tlo rapela bosung bo ke ba o itukise ke re bosung bona itukise o na le ntho se modimo a tlo di etsa ke re o na le ntho se modimo a tlo di etsa ka puo e kadimilweng matla a tsositseng Kreste bafung a teng tlasa tentena lehlaba le le tlo tsamaya mademona a tlo tsamaya diene di tlo swaba maphelo a tlo lokiswa e re ke ne tjenana lehodimo le tlo buleha bosung ba kajeno ha e ne le testamenteng e ntjha ha ne re le bukeng ya Yohanne kgaolo ya bohlano ne ke tla le itukise lenyalo la modimo le tlo fuduwa metsi batho ba tlo fola batho ba tlo fodiswa batho ba tlo lokollwa bosung ba kajeno ke leka fela modimo a nthuse ko o fihlise moo modimo a tlo kopana le wena teng ke re bosung bona lona ba phetse dilemoyana tse fetileng pele ho digital
radio tsa matsatsi ao sefahlong sa rona moo go na le dipalonyana se ngata go na le lenakanyana ya e bopola ke le lekgubedunyana jwale ha o no batla ho mamela station se itseng o no sotha o shebile dipalopalo moo ana ka lena ntse le tsamaya o tla utlwa re dire ha re shlogo motho a sotha le bosumba ka jeno kutlwa kelo ya kusumbona sotha kelo ya khathetse matla o sowatametse sotha hanyane o tswatamela wa tswa motantsa sotha o na utlwa pina re diri o tsana mo busumbana ke batlana le hana mo ha ke rerache ke sotha ho hana mo ha re kana re fihla ho hana mo modimo tsetsa di makaso busumbana ke batla fela gona kana go ne re batla station ka jeno ho re batla signal gona ga batho ba station ke batla station ne re na le station sa terene re na le station sa radio ne di fela mo di PlayStation di a fihla ka jeno gona ne le station sa terene le sa radio ke batla fela di fihle station sa le kuku la modimo o bolelle ka sekgowa go prepare o tlo kopana le ya matla ohle bosiu ene ke kopa ho hlaka e seng bana go rera Makutsoane ya uno sa le rena ntho mo di matlo e etsa bosiu mo o na tla e etsa ya hane ke lesio ya o le jwana Tshepo e sale teng kopa o lenka hanyane fela jwale ke rele lapeng la mme ye mobu yeo Bibele e reng o na kutse dilemo a na le lefu la phallo ya madi moya o halelang ha kgetha ho re jwetsa hore na ho etsahetseng ka mme empa moya halang hore fela mme enwa a utlwa ditaba tsa Jesu itse ha utlwa ditaba tsa Jesu o ba ke re iketsetse taba ya rona bosiu mona le ha o le jolo Tshepo e sa le teng e ka nna ba meno mona ke nna ka ha o na kula a bila sa dumellwa ka molao ho tswela seterateng ke dumela ka tsatsi le leng ngwana hae o ne a kena matha ka tlung e reng amen le ha ho le jwalo Tshepo e sa le teng ngwana a kena matha a re mama ntho e ke e boneng a re ngwana ka o boneng ngwana no a re mama ntate mo yo twinke ntate ba di tshimia o a mo tseba nna re ngwana ka ba re tshimia ke a mo tseba ngwana re no ka dumela hore ke kopane le ntate ba re tshimia ha ene le matsatsi a ke kopane le yena moleng a tsama a le mo mama ke le ka botsa batho ba pela ka hore nna ke bona hantle hore ntate ba re tshimia sa bone ke yena bona a re mama wa tseba ke nnete ntate ba re tshimia o a bona
mme a raya ngwanaka a go mphumanele gore na go etsagetseng. Ngwaneno a re mama ke tla le botsa ke tla tla go jwetsa. Ngwaneno a tswa ka tlung o lo botsa ntate ba re tshimiya ha tsheka khone o kopana le Lazaro a ntse a tsamaya. Ngwaneno a khutlela lapeng a re mama ntate Lazaro wa tseba yana patwa haufinyane pele nna re ngwana ka Lazaro ke a tswa ye wa sile di kgaisedi tsa hae a ra mama o ne ha a sa maya lo re ngwana a re ona sile kgaisedi tsa hae fela mama ke kopane le yena a tsamaya ka maoto a mabedi ene mama ene se thutse ene le yena hantle mme a re ngwanaka jale o ntse o tswela pele go ntshosa o re bone Lazaro o bone ba re tshibia a re a re mpa ke ise o mpotsetse gore na go etsagetseng. Ngwana a re mama e re mpekiso a re ngwanaka sa mo o utlwa hle gore na go etsagetseng. Ngwana o batla Lazaro ka papa re tshimia ha tsheka khone o bona ntate yo le bitso la le sa tsijwe ka hara motse ya tumme ka hore fela o dula mabitleng o ikgoba ka mashwe bosiu le motshehare. Ngwana ha bona ntate a re a ka nnete go na le ntho e etsahalang a khutla a re mama wa hopola mabitlale a ka kwana mo so sa patwe batho mare e ngwanaka ke a tseba ke le mo go na le motho elwa ya kemikino ya ditshila ke a tseba mabitleng a re mama batho ba lo bolokwa gape mabitleng ao gobane ntate eo ya neng a tshajwa mabitleng ke kopane le ena o phela hantle o lokolotse o fodile mme a re ngwanaka go le ka jwale tsatsi lena ke kopa o tswe ha ona tsana o ka kopana le mang yo mo tsebang jwang mo botsa rona go etsagetseng. Ha ke sa batla ho tseba rena ho lokolile batho ba bakae ho fodile batho ba bakae ke batla ho ba jwetsa hore na ho etsahetse jwang hobane ntho ba e fumaneng ke eo ke e batlang. Ntho ba e fumaneng ke eo ke e batlang. Ha ke tsebe lona bosupo nna ntho e la fumana ke Petrose ke yona e ke e batlang. Ntho e la fumana ke Elia ke yona ntho e ke e batlang. Ntho e la fumana ke Paulos ke yona eo ke e batlang. Ntho e la fumana ke Stefane ke yona eo ke e batlang. Ntho e la fumana ke Filipi ke yona eo ke e batlang. Mme a re ngwanaka yo tla kopana le yena mo busena go etsagetseng. Ngwaneno a batswa isa tjeka ka khona a kopana le moradi wa Jairus a ileng a shwa a re nwa ke thakaka ke tla bua le yena a re manyeo go etsagetse jwang re a tseba le mohla o hlokahetseng go no romelwe batho ba tloele Jesu ba se ba mo kgathatsa gobane mo se go hlokahetse go etsagetse jwang. Moradi wa Jairus a re ko wena fela o sa tsebeng go na le senatla ka hara motse ka mona go na le tau e purumang ka hara motse ka mona go na le monna ka mona
ya gona mo sama hodima metsi hona le monna ka mona ya rometsweng ke Modimo lebitso la hae ke Jesu wa Nazareta. Ha o sena go tlela go mme wa hae a re mama go thwe motho a ntse a etsa ntho tsena ke Jesu. Go thwe motho a ntse a etsa ntho tsena ke Jesu. Ya ba mmena o re ngwanaka sa mo bula suitcase nyane yaka o gopola mosola o ne ko apare mohla ke tla tswa ke kula e sa le go bya sexa wa pa nna ine le moso ngwanaka ngwana re mama o etsang ka mosotlwe ke le mo ditse ka tlu a re ngwanaka a ina mosona ke batla Jesu o tsubua ka ene bosubo mang le mang ya batlang Jesu o tlo mo fumana. Amen. O tlo mo fumana. Ya ba menwa wa para moswa hae o kena strateng le ha o le jalo Tshepo e sa le teng go tshaba ore ke batla fela go amaqola ya seaparo sa hae gore mena ona Jesu mo a teng matla mo potapoti Jesu mo a tsamayang teng le godimo le eme ha o hlokane le hore ke bua le yena ke batla fela hore ke be pela hae ke thetsa ntho ya hae fela bosubo toriso ke ya Jesu ha o ka ithetsa wa phela tumelo ke ya Jesu ha o ka ithetsa wa phela thapelo ke ya Jesu ha o ka ithetsa wa phela meno re ke batla fela wa amaqola ya seaparo sa hae ka ba ka bana go ngata go fata potile Jesu ya ba meno o kena ka hara bongata re amen a kena ka hara bongata itse ha are ena ke yo ke abata kunso wa pele batho ba ya pele aba motšhene ke mmaka ke ta gora melo a re lefu bye bye a re mefokolo bye bye a re mademona bye bye a re lebitla le premature bye bye a re mademona lefu bye bye ke a tlametseng ntse ke matla ha ke hloke le hore ke bue le yena itsa ka la tamela fela ke gola motho o ketela mena o la re ha eno a ka swaya fela ntho sa ka dialoga e bosumba letsatsi la ka jeno ha o di filme le hona o ka swaya ha dipelo tsena di ka swaya ha mokgathalano o ka swaya ntho sa o dialoga ha history ena e ka swaya ntho sa o dialoga ha thabo ena e ka swaya ntho sa o dialoga. Hey! Dialogue. Abata me. Aliso le masapo. Le umadi alifikile fela. Iri bibi. Haire. Ati bishop. Haire amutswara. Ile amuthietsa o bona go ja amutswara Jesu a ka ba utlwile hore go na le motho a ntshwereng
empa ha mo tshwara a tshisa fela a tshisa fela a tshisa fela ka sekgowa just a touch, just a touch, a mere touch. Satana baliswa ke a touch. Living la church ka a touch. Ke heletsa swaba ka a touch. Le musumona matemuna atomalia. Le musumona ke hele ke swaba. Hallelujah. Just a touch. Yaba Jesu unsaya pi. Jesu anaya pi. Jesu ha utlwa hore hona le motho ya mothitsitseng. Jesu o utlwile ka matla ha a tswa ho yena. Ring amen. Ke re Jesu ha utlwa ha o tsora seaparo sa hae o utlwile ha matla a tswa mmeleng wa hae le bosumona hona le matla a tlo theoha le bosumona hona le matla a tlo tswa le bosumona hona le matla a ribesana dithohako hona le matla a robana matla a mademona hona le matla a fodisana. Hallelujah. Jesu ali go ba rutlo ba hae a rona le ntho e ka tlang etsa go na le matla a tswileng ho nna go na le matla go na le motho a ntshitsitseng se go utlwile ka matla a tswileng ba rutlo ba re morena batho ba ngata mme wa ka kgaitsi ya ka ngwaneso batho ba ngata ka teng ka mona empa bongata ba batho ha bo sitise hore wena you are a candidate of your miracle. How you are a chosen one for that miracle. Kuba kujese musumona ne hodimune uhopotsi kile ne hodimune uhopotsi miyongo ya hao hasia mahala mirapero ya hao hasia mahala ne hodimo ne uhopotsi. Kuti Jesu hona le motho ka ba rutwa ba re morena batho ba ngata ba ntse ba o ama o bolela jwang Jesu re ya mino ke batho ba ngata empa hona le eo matla a respondileng ho yena bosumbo matla tlo responda ho batho ba ba bosumbo ba dumela. Bibele re mosadi eo a se tlo ipata a re ke nna morena basana. Bibele re temana tsena ha ikala e ntse re mosadi ya nang le phallo ya madi. Mosadi eo a ama seaparo sa Jesu empa ha sa se amile ke a promotwa a tloha ho mosadi eo. Jesu a mo promote a re ho yena moradi wa ka, moradi wa ka. Ke reng amen. Le ha ho le jwalo Tshepo e sale teng. Le ha ho le jwalo Tshepo e sale teng. Kopa o dumele bosiung bona gore tshepo e teng bakeng sa hao. Ke re tshepo e teng bakeng sa hao. Ha o dumela bosiung bona o tlo bona kganya ya Modimo. Ke a utlwa moyeng wa ka hore ho na le ba seng ba le ready ho nka mohlolo wa bona, ho nka karabo ya bona.
o re moruti Makutsoane nna ke utlwile letho go tshwaretse taba tse monate le ha wena o sa utlwe letho Modimo ona o utlwile thapelo ya hao Modimo o utlwile pain ya hao Modimo o utlwile meego ya hao le ha wena o sa utlwe letho Modimo ya arabelanyana o utlwile ke kopa o itukise bosiung bona gobane mohau wa hae o tla etsa dintho tse kgolo. Amen. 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 Ke kopa ka metsotso e mene fela nke ke phoqe diabolosi nke ke tlontlole diabolosi ke mo hopotsa hore ke sera se hlobodisitsweng matla se senang ntho a ka e etsang ka letsatsi le leng diabolosi a pula ya moradi wa Jairus Isa qeta ho molaya Jesu a ba kena ka tlung Bibele re a re batho ba tswele ka ntle a sala le moradi ena fela le batswadi ba hae a be a tsosa ngwanena ba fu ha ngwana ka ja o tswa ba fu diabolosi ke rena la ulare ena yena o motsisitse o bane ngwanena ona sa tswa shwa ona ka ja go shwa a re ke tla kopana le yena a ba potla ka diabolosi a ya le lapeng la mohlologadi e mong ya nang le mora a le mong a polaya ngwaneo ngwanenwa ha sa shwi wa lokiswa tsa lepato letsatsi la Phupu ngwanenwa a kenywa ka lekaseng diabolosi ya re go mademona mona teng ke win yena o ka lekaseng Jesu o tsosa ba ka tang go shwa ya ka lekaseng yena a ke ba mo etsa letho ba lekiswa Phupu banna ba shara mofu moruti a tsamaya ka pela setopo a ntse a kgelekenya go bua mabitleng Satana le yena ha a tshwane le yane yana ntse a lebetheng yana o ka lekaseng ha ona ntho eo Jesu a ka e etsang mamelang baratuwa ha ho letho le kekeng la etswa ke Modimo wa rona ke re ha ho letho le kekeng la etswa ke Modimo wa rona e be le yena maobane ke yena kajeno e tla yena le ka ho sa feding itse ha mokoloko o tswa ka hara motse o ya mabitleng monga rona Jesu Kriste a ba nyilwa mabitleng mokoloko ya mabitleng yana ba nyilwa mabitleng setšhaba se ya mabitleng yana ba tswa mabitleng setšhaba se lo boloka yana ba lo tsosa mofu e re Bibele ya hao a kopana le mokoloko o yang mabitleng a emisa mokoloko le bosumona ke yena ya tlo emisa le puleo ke yena ya tlo emisa masomola ao ke yena haleluya Bibele aba emisa mokoloko o ya mabitleng aba feta bontate bana ba nkileng setopo ha re etse Jesu o buang sekgowa a re ho bontate bana excuse me please hana bua siburu a re askisto mpe monyetla
abatamela dikasi itse ha tamela dikasi le ntse le kwetse jwalo aba bua le dikasi le kwetseng a bua le motho a ka lekasing a re mohlankana ke re wena tsoa ka hopanya halifo ba utlwa hanoka le lekasing motho a ka lekasing a kokota a re ke tswile le moshumona kokota kara cancer kokota kara HIV kokota kara COVID kokota e re ke tswile. Hallelujah. Yes, sorry. We learn the cast. We learn the cast. But the bear fast. The Holoban. I don't know how much it was. How much it is similar pay. Who are in the recover who fed it. But the house are not. I'm telling you. Good. It's a habit. Bakopana. The smile. I can say much like Ulari. Kilmana Ulari. Why is it? Ringame. Inside my Sakalikasi. Satani Ari. Kimoni Jesu. Kimoni. Bashilenga tu. Awa biama tsoba tsoba. Bakalekasi. Usikisa mokoloko ya ndibile. Abare ke batla jwale. My last attempt. Ke batla mofu ya kalibile. Bakenya Lazaro kalibile. Lazaro ke tsa wopelwa. Wetsa molora molore. Mobu. Uhlawalishwe. Let him rest in peace. Ufedile ka Lazaro. Satana bitsa press meeting. Kapa press conference. Arikajenu. Ena ukalibile. Yesu akiwa mmealiso. Yena ukalibile. Yesu akiwa sidisa mukoloko. It's over. It's never over. I just want clarity. It's never over. I just want clarity. It's a Lazaro. Alilibite. Sataniari. Ofedile. Biblia haulia kairi. 4 days later. Ya puruma. Tawya nuko na shuta. Atla. Ayalibite. Isa afishalibite. Satana leno kiwa mmealitso. Eno kiwa isalitu. Usaleka libite. Le batho ba tsadi ya bolos. Ba rosang ga o bodile. Ha o sana ntho ka yetsa. Aba re go bona king. So yes. I get to see what. King not so. I would kill the ones. Holy king not so. Aba re meileka. Ba yele. Ha fisa nalunya bafu. Ha fisa mabite. Le khatona pele. Atshwara bothata. Hobane bohle ba mabite. Ba imetseng tsela hai. Abrahama uyemetseng tsela hai. Josefa uyemetseng tsela hai. Daniel uyemetseng tsela hai. David uyemetseng tsela hai. Ale boko le bitsola Jesu. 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 Hallelujah. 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 Ise hafisha mabile ringame isa nalonya wafu ha
fela nqalong bafu e ka re ntate Bishop Tshepo ke bona tsa fita a utlwa dintlo tseo a nka harepa ya hae a re hane ke dinaheng ke a lose dinku tsa ntate ha tsietsile dinku tsena ke a di tseba ke tsa modisa wa ka eo ka lebaka la hae e ke nka hloka ditho ha ka fita ema ka harepa ya hae ke bona ntate moholo Abrahama a phona ditedu a re dinku tsena ke a di tseba Musakinin Tabena, the Isaka, Hakiki Sotahisa, Kibeta Wanaka Sabelo, Kidu Kusena, Hanumana Dinatega, Popula Butega, Kibana Sapraga, Nesakina Betigo, Bakit General Siva, another stupid Samulo, Mulo Sarchisi, Kina Adusa, Hallelujah, Siva. Isama ibike abanka list ya batho ba shwetseng tumelo abona Gideon atio sali list abona Isaiah atio sali list abona Jeremiah atio sali list iringame hansa tewa list Kora tela di date tsa bona tsa mafu ya bonsare lisiena bana ntse ba metse nako a tswela pele to the next page ba ne ba sa tswa fihla ya bonsa thewa le mabitso Maria o nsala mona le mareta yana o busy uthewa le list le bosimona o busy o shebile list ya hae le bosimona o busy o shebile list ya hae ya bontsha thewa le bona a fihla mo ho ngotsweng Lazaro ha fihla mo ho ngotsweng Lazaro e ka rulare kwaela list bana ke tsa bona mo tla trompeta ilana ka jeno ke tsetsane mo fela ababula lentsela hae le emetsweng ke bafu a bua lentsela hae le tshabang ke matemona a bitsa le bitso le lenga a re Lazaro tsamo Lazaro hallelujah ba ke le thusanyane ba ke le thusanyane le sa motho a robeile le utuka paliso le bone nthuso ye mo e fetwang samente e tlamang motho le a ihopola ke bafu ba matsatsi a ba ne ba tlangwa ka ntho e jwalo mmele kaofela o na ke a sisinya letsoho hobane o na tlamile isa a re Lazaro tswa moo Lazaro na lokela amoheletse a re ke utlwile morena ke kopa fela batle ba tlo fasolla ke kopa fela batle ba tlo ntukulla empa ka Lazaro lare ho bile moholo ho bile moholo ho bile o lensele finally ho bile asasiti sinkiletho e re bile mofuatswa antsa tlamwe jwalo ke emetse le godimong ke lo botsa Lazaro me mabishopo ke lo re Lazaro o no tlamile maoto le matsoho le sefahleho o tsile jwang ka dibitleng ke dumela Lazaro hlare ke tsile ka dibitleng ke sa tsamaye ka maoto a ka ke tsamaiswa ke polelo e senkitswe ke tsile ka dibitleng ke se bokgoni ba ka ke tsaka polelo e senkitswe le bosumona hona le polelo e re moafola ka lebitso la Jesu wa lokoloa haleluya rabana bandara basaya wa lokoloa ka lebitso la Jesu Bibili
Lazarus, Satana lusa happy. Ulusitse uyakhetha ngoshwa. Alusa uyakalekasi. Jale ulusa uyakaliphe. Jale akusata isang happy. Jesu muhlutsu wakhetha ngoshwa. Amuhlola wakalekasi. Amuhlola wakaliphe. Wena awukalekasi. Wena awukhethushwa. Wena awuqoqele libhe. Umsophila. Omnala riyesa. Tshepo isalithenga. Hareni kama utuka ufei. Tshepo isalithenga. Kiri Tshepo isalithenga. Kiri Tshepo isalithenga. Ke batla batho bosimo ba tlonka mohlolo wa bona. Ba tlonka karabo ya bona. Emile mako le mashwa. Ntate Modimo. Na kwene ke bua ka rena ke ena. Batho ne ke bua ka bona ke ba. Ke kopa hona jwale. Praising to e ka itsiwang ke Modimo fela. Ka lebitso la Morena Jesu. E ka ba ke yo batlang o itsetse yona bosigo. Ke kopa bosigo. Ke re tlo sebetsana le case se boima. Ke kopa bosigo. O kotle ka ditaba tse mona tseo tshabang le diqoqa le batho ho latela bosila se le botebo ba tsona. Ke kopa bosigo o tle ka dintho tseo no so itse ke tlo phela le ntho ena ho ya diphile. Ke tsona tse tlo sebetswa bosigo. Modimo tlo etsa dintho di makatso bosigo. Bana ba Modimo ba moyeng wa thapelo bosigo. Ntate ka lebitso la Jesu ke roba matla a ho sedumele moya wa dipelaelo, moya wa dipelaelo, moya wa dipelaelo, moya wa dipelaelo ke o nelana Tshepo ka lebitso la Jesu. Ke kopa Tshepo e theohela hodima kereke ya hao bosigo na ka lebitso la Jesu. Hallelujah. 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 Ngata uno Morena Jesu. Ngata uno Morena Jesu. Ngata uno Morena Jesu. Fodisa mafu bosigo. Tolokolle batho bosigo na. Rekene morene bosaya. Rekene bosande le mosia. Rekene le mosia handa. Hey. Tomo halalela. Tomo halalela. Tomo halalela. Tomo halalela. Ke batla bosigo na. Batho ba re Modimo ha wena o sa etse nthena e ke ba etsahala
ke batla batho bosong bona ba re Modimo ha e se wena ha ona ye mong ya ka thusa re kene mo re le bosaya re pula ba hante re le bosaya Jesus mafu a tlo tsamaya bosigo ke re mafu a tlo tsamaya bosigo mme wa ka kgetsedi ya ka ntate ngwaneso ke kopa o itukisa bosigo dumela Modimo bosigo ke ratla motho ya re bosigo na I need a miracle Rele kabasanda la basaya Baba lona ntomoni matlo yetsa hona jwale o tlo ba souba hosane la ntomoni matlo yetsa bosigo le raba le tlo khaowa matlale fua tlo roja bosigo kopa o itukise bosigo mme wa ka ntate kgaitsedi ya ka ngwaneso ke kopa o itukise bosigo bana ba Modimo ke kopa le moyeng wa thapelo fela bosigo e ba moyeng wa thapelo bosigo e ba moyeng wa thapelo bosigo na ka lebitso la Jesu ke kopa laine na ditulo tsa Bishopo e ka tlosa tleiso kgonemang re khale le bosantsa la basaya re khale le bosaya re sola hena hala le kisa ana ba re bendele le bosaya re hena re pesa ina handele le bosaya I'm ready for my miracle. I know it's never over. It's never over. Kabanabaka, Kamayawaka, Kalinyarolaka, Kaminiwaka. It's never over. About the Silosa. So, Baba, you go out there, Banaba How. So, you make a Banaba How. So, you make a Mulika no how. So, you make a Mutsodi how. They are only Joan. Tshepo is sanity. To go out how you took a seat out of open and Musolo how. To go out how you took a seat out and look over the symbol. Ribani pula ena nkante Kiri ribani pula ena nkante Jana hutona pula Ya moyo halalelang Kalibi sola Jesu Isona Wanajwale Hutona pula ya moyo halalelang Hutona pula ya moyo halalelang Biashara ko pinintuse Batho ba rwetse di khalase di kopane di ntsha le di tlisa kwa rona di tshwana Gobane ke batla Modimo a be le bolokuli ba go etsa ka mo yena ba tlang ka teng Pasanga ba Modimo di kopaneng ka tsamele re tlo sebetsa bosigo Kopaneng ka tsamele re tlo sebetsa bosigo Monna ya matleba mahlano
wathewela bosimbona re le bosaya bomele bontate taba ya bosimbona ha ya mane le rena o dumela ha kae kapa ha o dumele ha kae Lazarus se ba fuma sa dumela sa rapela ke ka rosa pusa ke ure o tsaka ha ona tumelo Jesu ke ena tumelo ya rona le tswa ke le bolele bomele bontate hona le batho ba yemeng mona ke re hona le batho ba yemeng mona ke re hona le batho ba yemeng mona bane sabani suicidal basabone molemo wa ho phela ke re le go bona tshepo e sa le teng go le kana ba tswele o ba fela le sele ba hlokomela lona ba fetetseng ka pele o eme pela noka ya moya o halalelang ke re o eme pela noka ya moya o halalelang ke re o eme pela noka ya moya o halalelang ke kopa o lebale ka motho ka mora hao ya ka phela ya lehlakoreng la hao fix your eyes upon Jesus bona le madimo na tlo phaphatheha tswa bosimbona ka lebitso la Jesu pasanga ba modimo a tsena Baba mona already bakata samasa moya o hanalela ke baba mona already bakata samasa moya o hanalela ke go pele re ekeletse di ashara tse di kene hara batho mona re ekeletseng di ashara batho ba tlo thusa batho kenang hara batho mona re kana re bosa Revasaila handala la basaya. Rekini mone basaya. Biasa ke go ba fela mo tshotso ka mthuso le skena lona le ena le ba thusa hantle modimo a le thusa ba tlana ba modimo Jesu teng hara phutho yena lona ba fetetseng ka pele moya o halalela o ntsa hlahloba ye mong le mong rona yena bothata ba ke bofeng yena tsietsi ya ke feng yena bohloki ba ke bofeng e mong le mong hona jwale modimo a ba ka mo hlokang ka teng ke kopa le phamisa matso mabedi dumela modimo jwale ke kopa wena na kula sa mo itesta bosimo na mo ulo ba ba Ano na ntho modimo a etsa ngwana jwale matsomedi a hodimo ke tlo bana o tloa 1 isa 3 ha ke re 3 kaofela o hele se ntse na nini haleluya baba ka utlwe qeta haleluya yeo itlo romela matla mmeleng wa hao matla lelapeng la hao matla baneng ba hao matla moyeng wa hao rabakarabandere le bosaya ba thuse moya o halalela